Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Toudabor, avan mo vinn dan mo khoutba Jumma dozordi, le 15 zanvie 2021, e pou kalandriye islamik, ozordi se le premie Jumma e le 1er Jamad al-Akhir 1442 apre Hijra. Donk, mo bizin remersie Allah Tabarak wa Taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, se par so gras mem, par so faver, par so benediksion, par so ed, ki mo pe kontign lor le size de frod e koripsion dan politik, dan enn sosiete nasional e mem internasional, ki dir ki li demokratik e li libere, sirtou an term de liberte dexpresion. Boukou bann evennman finn pase. Savedir koumsa, boukou, boukou mem, bann evennman finn pase depi la dekouvert di nouvo tip de coronavirus, bann apel li le Covid-19. Sa se enn travay Allah Tabarak wa Taala mem. Avek le coronavirus, le Covid-19, nou konn boukou bann zafer, ena boukou bann kiksoz ki bien tris, bien sagrin, kot ena boukou dimoun, de milion dimoun finn perdi zot lavi avek le viris, ena finn kontamine, mem isi a Moris. Me sa, se le travay de Die. Se enn viris, me anmemtan pou fer lom reflesi, e osi pou fer lom, limanite an zeneral, pou reflesi e pou konn bann kiksoz ki nou traverse osi diran sa bann period de coronavirus ou de Covid-19. Avek sa, me boukou bann zafer, sirtou kan lockdown, partou ferme, pena okenn tranzaksion, pa gagn drwa sirkile lor sime, partou ferme. Me ena, avek sa, kouma dir, ena boukou bann zafer, bann o plase, bann o grade, bann sef Leta, koumadir, inn profit de sa bann sitiasion la, malgre ki lezot, lepep pe soufer, kan mo pe dir sa, mo pe dir sa antie lemond, malgre ki bann pep pe soufer, ena pep pe perdi lavi, zot fami dan detres, dan tristes. Alor, ena bann kiksoz ki lot kote pe pase. E tou resaman, enn lot tip ankor dan Langleter ki finn fer ravaz an term de kontaminasion e de bann mor depi desam 2019. Zot tou kone lekonomi dimond. Tou pei, bann gran pei, bann ti pei, bann pei pov, bann pei ris, bann ti lil, lekonomi mem, zot kone ki'nn ariv lekonomi. Lekonomi dimond, selwi de bann gran, gran pei kouma bann siperpwisans, e mem bann ti lil kouma, nou pran lexanp kouma nou ti lil Moris mem, finn trouv zot atenn par sa viris la, non selman lor leplan de lasante fizik imin, me osi lor leplan de lasante ekonomik de nou lil e lemond dan so lansam. Sa li pa enn sekre pou nou, bann manm di Jamaat ul-Sahih al-Islam, li pa enn sekre ditou, ditou pou bann manm di Jamaat ul-Sahih al-Islam, bann disip nou, le Jamaat, parski, kifer? Parski Allah Tabarak wa Taala, de par so gras, de par so faver, kan li finn elev sa enb serviter la, finn deza fer konpran e finn donn nou lemesaz atraver sa enb serviter la. E Allah finn deza fer nou konpran kouma lom pe detrir li par limem, kot li fer bann experyans, ke se swa biolozik ou atomik, pou konkerir bann teritwar ou kom enn mwayin pou vanz li de bann lezot, antaman bann lager de sa zanr la. Donk, se vre, se vre ki COVID-19, COVID-19, li enn pinision. Pena okenn dout. Li pa kapav nek deklanse koumsa. Pa kapav vini par azar koumsa. E mwa, mo pou dir, se vre ki li enn pinision divinn. Parski Allah Tabarak wa Taala, de bann invansion demoniak, Allah Tabarak wa Taala servi bann invansion demoniak de lom e retourn sa kont li. Me par lamem okazion, boukou de bann lavi inosan trouv zot touse par sa kalamite la. Kouma nou dir, nou pe trouv enn limaz, enn seans di zour di zizman dernie. Kouma dir, nou dir, nou pe trouv enn seans di Kiyamat, le zour di zizman dernie. De se fe, tou bann dimoun pou releve apre lamor e pou rann zot kont opre de zot Kreater, opre de Die inik. opre Allah Tabarak wa Taala, dapre bann aksion ki zot finn fer. Bann inosan e bann pie pou et sove de pinision eternel, tandi ki bann koupab pou kondane pou leternite ou pou konbien de tan Allah anvi ki zot pas par sa bann pinision. Dan mo bann khoutba davan, nou finn trouve kouma lavanzans divinn vini pou sov bann krwayan e netway lemond de bann ki blasfem, ki insilte larelizion d'Allah. Lemond, e pou sa, e pou fer reviv samem lemond, setadir pou fer reviv samem, setadir pou reviv lemond, e donn a sa bann dimoun la lokazion pou fer enn refleksion serye lor tou seki pe tom lor zot, nou finn trouv kouma bann mizilman, akoz de zot lafwa dan Lislam, dan Allah Tabarak wa Taala, linik Die, li enn sel Bondie, zot krwayans dan le so de tou bann profet. Nou krwar dan tou bann profet, me le pli gran profet ki finn vini, se nou bienneme profet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. E limem so vini finn predir par tou bann lezot profet osi. Finn anons so larive. E tou bann profet eli d'Allah, ensi ki zot lafwa dan le liv d'Allah, le Koran Sharif, finn pietine, ke se swa dan Palestinn, dan Lirak, dan Lafrans, dan bann Letazini Lamerik, dan Birmani, e mem dan Lasinn. Bann atrosite ki finn komet kont larelizion pir d'Allah. Setadir sa larelizion ki Allah finn parfer la. Sa larelizion pir de kote d'Allah. Ki Allah limem li finn parfer sa relizion la. E limem li finn donn sa relizion la so nom, Islam. Donk, Lislam, bann ki finn krwar dan enn sel Die, finn krwar dan sa relizion la, ki zot pase, zot pas par bann persekision. Zot pas boukou de bann persekision. E lapersekision de bann krwayan inosan, parey kouma bann Palestinien e bann mizilman Rohingya, e osi Uyghurs. Uyghurs e Lislam dan so lansam. Anfin, se bann pei ki, kouma dir, pa tann zot bann nom souvan, pa resi gagn sa bann nom la exakteman. Donk, de tout fason, sa bann pei la finn persekit sa bann mizilman dan bann fason atros. E anmemtan, nou kraz Lislam dan so lansam an zeneral. Zot lagout delo finn deborde de vaz. Kouma nou dir, enn gout delo ki debord le vaz. Allah, li ni sourd, li ni mie, li pe trouv tou, li pe trouv sa bann kalite dominer pe fer lor so larelizion ki li finn parfer, e bann krwayan ki finn krwar dan sa relizion ki apel Lislam, finn krwar dan so profet, dan so nabi ki li finn anvwaye, e linn trouve kouma sa bann lezot inn persekit sa bann krwayan ki finn krwar dan so relizion, setadir dan Lislam, finn krwar dan so nabi Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E osi, nou krwayans dan Lislam, nou krwar dan tou bann profet ki finn vini Dan bann lezot relizion, nou krwayans, nou ena boukou respe pou zot. Me Allah finn trouv sa bann persekision atros ki sa bann pei la finn fer bann krwayan, bann ki finn aksepte Lislam, bann ki dan larelizion Lislam, bann ki pe pratik zot relizion de Lislam. Donk, li ekoute e li trouv tou, e li pa insansib a seki pe pase dan lemond, ki li finn kre avek so prop lame, kouma nou dir. Li sertennman tann bann pler, setadir bann dimoun ki pe plere, pe tourn ver li, pe kourbe devan li, pe zet zot larm devan li. Li pe trouv tousala. Konbien de larm finn verse devan le Kreater de liniver? Li trouv tousala. Li pe trouv sa bann persekision atros la. Pe trouve kouma sa bann dimoun la pe persekite. Ki kalite zot larm pe koule. E li sertennman pe tann sa bann plore la de sa bann inosan e de so bann enb serviter ki li inn anvwaye dan lepase, e osi dan sa siek la, kouma sa enb serviter de sa siek la, le Khalifatullah. Si le COVID-19 finn fer tan de dega o nivo mondial, me li finn osi aport a lom letan pandan le konfinnman pou fer enn bilan de so lavi e de so bann priorite. E seki pli inportan ankor, pou ki li tourn ver so Kreater an repantir. Me malerezman, selman enn bien peti nonb de bann dimoun finn vreman sezi le mesaz e pe esey amelior zot, sanz zot lavi e tourn ver zot Kreater e rekonet ki sa vreman se vinn de kote Die, se enn pinision divinn. Laplipar dant zot, sirtou bann sef deta, zot pe kontigne. Sirtou bann sef deta. Zot, ki zot pe fer? Zot pe kontigne piez zot pep pou anrisi zot. Sirtou bann sef deta. Plizier pei, hein. Zot pe piez zot pep pou anrisi zot, kot zot fer bann min bas dan lakes de zot bann pei respektif. Par lagras d'Allah, mo bizin remersie Allah Tabarak wa Taala. Par lagras d'Allah, plizier fwa Allah Tabarak wa Taala finn revel sa enb serviter la, le Khalifatullah, lor frod e koripsion o nivo nasional e internasional. Plizier fwa. Pa zis aster la, me depi ki li finn elev so Khalifatullah. Toultan Allah finn revel li bann frod, bann magouy ki pe deroule o nivo nasional, osi internasional. Se enn laont kan nou gete, sirtou koumans a nou ti lil, nou ti lil Moris. Se enn laont pou lil Moris. Ma, nou ti apel li lil paradi, ki finn vinn mintnan enn lanfer. Enn lanfer. Le journal officiel de l'Union européenne, du 19 juin 2020. 19 juin 2020, finn prezant enn lalis de 13 pei, ikonpri Moris, ki pe prezant bann mankman stratezik an matier de lit kont le blanchi de fon, blanchiman, sirtou kont le blanchiman de fon darzan e finansman de terorism. Zot tou konn isi a Moris le skandal. Koumans par sa gran skandal. Bann la ti apel sa skandal di siek. Ena enn pake skandal di siek. Le skandal di siek de Central Electric, Sant Elektrik de Saint-Louis. Santral Elektrik de Saint-Louis finn vini o moman mem ki Moris finn inskrir lor lalis nwar de bann sant finansie par Linion Eropeen. E kouma nou finn trouve, sa finn salir davantaz la ziridiksion offshore morisien. Sa zafer la, sa zafer kontra de redevelopman de stasion Saint-Louis pou 4,3 miliar de roupi. 4,3 miliar de roupi, ena ankor boukou a dir lor la. Li pa aret la mem sa. Ena boukou de deba lor la. Le Premie Minis de lil Moris e le, mo dir li, vis-Premie Minis e minis de bann servis piblik, pran bann Morisien kouma bann idio, kouma dir bann inbesil. Le Premie Minis finn deklare ki li finn pran konesans le 8 zin 2020. Enn Premie Minis, li fer enn deklarasion ki li finn deklare ki li pran konesans de sa le 8 zin de bann, le 8 zin 2020, de bann soupson de koripsion otour du kontra de 4,3 miliar de roupi. E ki sa informasion la pa finn alor remont ziska li. E li enn Premie Minis. Me sa skandal la finn fer polemik depi le 14 mars 2019 atraver enn let ki ti devwale par Nicholas Holmeyer Nissen, Chief Executive Officer de Burmester and Wines Scandinavian Contractor, setadir BWSC. Alor, ekri koumsa, se BWSC. Donk, ki sa proze la, anfin, finn kontrakte, ki sa proze la ti pe fer lobze d'enn lanket. Sa skandal la konsern bann bribe ki finn verse par sa firm de Denmark la, setadir BWSC, a ladministrasion de Moris pou realizasion de proze de Saint-Louis ki finn akord zot an 2015. Mintnan, si ou get enn Ena osi gran skandal de Air Mauritius e de labank SBM e bann miliar de roupi pou aste bann medikaman avek bann diferan firm farmasetik. Eski COVID-19 finn vinn enn lokazion pou sertin pou fer bann gro biznes dan zot lintere? Antouka, se lapersepsion piblik apre ki le minis de Lasante finn depoz dan Parlman nom de bann soumisioner de bann prodwi farmasetik e de bann lekip medikal, de bann lekipman medikal ki finn servi pandan konfinnman. Parmi sa bann soumisioner la, ena bann dimoun ki bien pros di gouvernman aktiel. Mo krwar ki tou bann Morisien ena ledrwa pou konn konbien larzan. Li nou drwa sa, kouma enn sitwayin dan enn pei. Enn sitwayin dan enn pei, nou bann Morisien, sakenn nou drwa sa pou kone konbien larzan finn depanse pou aste sa bann lekipman medikal la. Kouma sa bann larzan la finn depanse? Kot sa bann larzan la finn ale? L'emergency procurement finn taye lor mezir. Emergency procurement finn taye lor mezir pou favoriz Hyperpharm Limited. Mem bann asa ki fer par emergency procurement, ou pa kapav nek kontourn, ou pa pou kapav nek kontourn Pharmacy Act si Hyperpharm finn bafwe lalwa. Li diskalifie pou fer kick-off e bizin sanksionn sa. Definitivman. Sa konpagni la, li akize ki li finn benefisie de bann faver de bann organism di Minister de Lasante pou gagn sa kontra la. Pou mwa, mo dir fransman, ki ena boukou de maldonn dan latribision de kontra dasa de bann medikaman inporte a Hyperpharm Limited sou l'emergency procurement pandan konfinnman. Le pri de bann medikaman, zot exorbitan. Sela ou al lafarmasi la, tann sa bann pri de medikaman. Li exorbitan. Zot bien ser. E mem ena bann medikaman ki inportan pou sertin malad, me ki pa trouv ni dan bann farmasi, ni dan bann lopital. E bann dimoun ki malad pe bizin sa bann medikaman. Gran pretex di gouvernman, ki so gran pretex? Tou zafer li kol lor COVID-19. Bann 3 mwa de konfinnman finn met Lil Moris azenou. 3 mwa, selman 3 mwa de konfinnman, inn met Moris azenou. Bann konsign pou res lakaz e pou pa sorti, sof sou bann kondision irzan, finn ena bann mezir strik, alan mem ziska lapenn danprizonnman. Tou zafer anprizonnman. Ale mem ziska a lapenn danprizonnman. Antretan, bann ki alatet de sa pei la, zot, zot bien amize. Ou sorti, strikman, ena lalwa kont ou, ena zafer irzan ou bizin fer, zafer ki ou bizin sorti, respekte lalwa, met ou mask, tou, ena lanprizonnman. Me pou sa bann misie la, non. Antretan, bann ki alatet de sa pei la, zot ki zot pe fer, zot bien amize. E pe alor dilapid larzan de sa pep de Moris la. Laont sa. Se vreman, c'est une honte, laont. Se dan mwa de konfinnman, enn 4 zin, le gouvernman prezant so bidze 2020-2021. Se enn bidze mwin kler ki bann lezot e pou tou dimoun avek bann mezir ki bien flou, de fason bien malonet e de movez fwa. Le minis de Finans finn fer enn demi-tour mazer konsernan tax de solidarite e pa finn ena imilite pou admet sa. De se fe, li explike ki olie pey enn tax de 25 poursan bann dimoun a ot reveni pou pey selman 10 poursan. Enn lot demi-tour dan so diskour, li dir ki selman bann Morisien bizin pey sa tax la, sof ki li finn sanz so parol pou dir, ki dir, bann ki abit, bann ki rezidan dan Moris. Sanze pou dir rezidan a Moris. Ena enn inzistis grav, enn inzistis grav e li inakseptab. Li explike ki enn anplwaye dan prive ki gagn enn saler de 60 000 roupi, par exanp, bizin pey enn tax de 3 poursan. Tann sa la. E so anplwayer bizin pey 6 poursan, tandi ki selwi ki travay dan sekter prive, dan sekter piblik, e ki gagn mem montan de saler, li pena nanye a peye. Donk, pandan konfinnman, boukou de bann sekter kouma bann komers, bann lotel, bann magazin, et cetera, et cetera, finn ferme. Le to de somaz finn ogmante, lasitiasion li bien kritik, ena boukou kiksoz a dir, bann pri de bann komodite finn monte an fles, ikonpri le pri de bann legim e laviann. Bann pov pe soufer boukou pandan period de konfinnman. Le gouvernman finn pas enn lalwa pou res lakaz, afin ki personn pa kontamine avek COVID-19. Me lironi dan tou sa, se ki li fer ekraz bann ti lakaz de bann squatter. Li dir ou res lakaz, pa sorti. Ou sorti, atrap ou, anprizonn ou. Me li ki li fer, li ekraz lakaz de bann squatter dan bann rezion kouma Pointe aux Sables, Riambel e Malherbe. Bann madam avek zot bann ti bebe dan lebra. Bann zanfan e bann misie finn retrouv zot dan laplenn, an plin er. Zot pa ena ni lakaz, ni delo, e ni elektrisite, ni manze. Sa se limanite, sa? Sa se, kouma nou kapav dir? Pena ditou sans de limanite, inimin. Pena mo pou kapav dekrir sa. Pou dir inimin la, kouma dir, li bien, bien, bien leze sa. Pena sans de limanite, pena sa disans de limanite ki sirkil dan lavenn. Enn moman de konfinnman, pe dir tou dimoun res lakaz. Sa ki sorti, bay zot ena lanprizonnman. Me de lot kote, sa bann squatter la, dakor. Ena sertin bann zafer ki bann fer. Me dan sa bann moman la, ou al kraz sa bann dimoun la zot lakaz. Zot res an plin er. Mwa, mo finn ale al vizit sa bann dimoun. Bann mama avek bann ti bebe dan freser, pe asize koumsa, enn latant. Ou fer sa bann dimoun la, zot leker fer mal. Zot leker fer mal. Ou get zot, ou leker fer mal, larm dan ou lizie. Me sa bann la, zot bann sef deta, koumadir pouvwar dan zot lame. Zot panse koumadir pouvwar eternel ki dan zot lame. Me sa enn bann pouvwar tanporer sa. Apre la destriksion de sa bann lakaz la, sa bann dimoun la finn res dan bann ti latant pou protez zot, pou protez zot e protez zot bann zanfan. Aranz ti pti, ti pti latant, pe res ladan. Mo kone ki zot finn konstrir zot ti lakaz lor bann terin de Leta, parski zot pov. Si zot ti ena lemwayin, zot ti ena kas, me zot pa ti pou al abes zot lor enn terin de Leta. Si zot ti ena larzan dan zot lame, dan pos, be zot ti pou al aste enn ti bout terin pou zot, ki sa apartenir pou zot, lor zot nom personel, ki li ti pou aranz enn ti latant, ki li ti pou aranz enn ti lakaz lapay, ki li ti pou aranz enn ti lakaz tol, ki enn ti lakaz beton, li kone sa li pou li. Me fode zot pena ki zot lor enn terin Leta. Me selman, gouvernman ti bizin trouv enn fason pou fer sa. Pa dan sa mwa de konfinnman la, pe dir tou dimoun res dan lakaz. Apre ou, ou ale, ou al kraz sa bann dimoun la zot lakaz. Ou fer zot res dan laplenn. Ena bann ti bebe dan lame. E sa ki fer mwa pli sokan ladan, sa minis la, sa minis de lozman la, li ti dan lot parti, ti pe koz gran gran koze, gran gran koze, koze. Letan pouvwar vinn dan so lame, li bliye tou sa bann koze la. Tou sa bann zafer ki ti an faver pou bann ti dimoun. Hein? 3 mwa de konfinnman, ou kraz sa bann dimoun dan zot lakaz. Kan tou dimoun pe res dan zot lakaz, tou magazin, tou kiksoz ferme. Dan sa 3 mwa konfinnman la, ou kraz zot lakaz, ki ou finn fer? Plito ou finn atir lakoler de Die. Ou finn fer sa dimoun la, bann dimoun la soufer, zot larm inn koule. Boukou de soufrans. E sa bann soufrans, sa bann larm ki pe koule la, samem ki pou nway zot la sa. Ou'nn plito inn al fer enn kiksoz akoz ou'nn gagn enn ti lotorite, ou'nn asiz lor enn sez kom Deputy Prime Minister e ou osi ou enn minis de lozman. Imazine ou ti dan enn parti ki enn parti toultan ti pe lager pou bann dimoun defavorize, bann dimoun pov, pou bann travayer. Azordi, kan ou finn rant par isi, ou'nn asiz lor sa sez la, ou'nn bliye sa. Me sa, se pa enn fason konvenab pou deal avek sa sitiasion. Kot ou donn bann konsign a zot tou pou res dan zot lakaz akoz danze de COVID-19, me anmemtan, ou ki ou fer? Ou kraz lakaz tanporer de sa bann pov dimoun la, sa bann dimoun malere, de sa bann dimoun pov. Ou kone kouma sagrinan sa? E anplis de sa, sa ti pase dan lemwa de liver. Dan liver, fer bien fre, an plin er, ti bebe dan zot lame, dan sa mama la, zot lame. An liver, kot ti pe fer bien fre avek lapli. Me mwa, mo kapav dir, Alhamdulillah, nou remersie Allah, tout louanz pou Allah. Que c'est toi qui es le créateur de l'univers. C'est toi qui as le tout pouvoir. Pouvoir apartenir a twa tousel. C'est toi le plus grand, l'autoritaire. C'est toi qui l'autorité. C'est pas l'homme. Zordi, zot kapav asiz lor sez di pouvwar, zot pe fer lotorite, dime zot kapav vinn enn sinp dimoun. E bann ti dimoun kapav ena pli bon valer Bann dimoun ki ou'nn kraz zot la, kapav ena pli bel valer ki ou. Donk, nou, nou kapav dir, Alhamdulillah, summa Alhamdulillah. Jamaat Sahih al-Islam, li lor terin, e osi bann lezot organizasion, Alhamdulillah. Bann Morisien ena sa leker la pou ed nou bann frer Morisien. Bann lezot organizasion isi ansam, e bann lezot dimoun ankor. Nou finn al zwenn sa bann dimoun la a plizier repriz dan bann landrwa kouma Riambel, Pointe aux Sables, e nou finn aport zot de led. Nou pa pe dir sa kouma dir kouma enn vantar, ouswa nou pe deklare, ouswa nou pe dir ki nou finn fer. Non, nou pe explik lasitiasion. Kan enn dimoun dan difikilte mem ki ou bizin aport de led. Kan enn dimoun dan maler mem ki ou bizin prezan pou konsol li, pou ed li, pou tir li dan sa maler la, pou remont so moral. Se sa ki sa gran relizion de Lislam e bann lezot relizion osi finn ansegne. Pa kan ou vinn o pouvwar, oubien asiz lor sez di pouvwar, ou fer sa ki ou kontan. Dan bann diferan fason, nou finn aport zot de led dan bann diferan fason, ke se swa an form de nouritir, bann linz pou bann ti bebe e pou bann lezot zanfan osi, ensi ki bann materyel skoler pou larantre de klas. Kanta sa gouvernman la, li finn tourn ledo a sa bann dimoun, li finn tourn ledo a sa bann dimoun. Se nek pandan peryod eleksion ki sa bann dimoun la vinn inportan. Kan pou ena eleksion, lerla ki sa bann dimoun la, bann ti dimoun la mem ki vinn pli inportan. Parski bizin vot sa bann dimoun la. Parski zot vot konte boukou sa. Avan bann eleksion zeneral de 7 novam 2019, le gouvernman ti pe koz d'enn lalians avek lepep. Sa gouvernman la, bel moto. So soz se lalians avek lepep. Koumans avek lepep, soufrans lepep pou so soufrans, difikilte lepep pou so difikilte. Li la pou dibout pou lepep, pou protez lepep. E aster kan li finn vinn, li finn revinn o pouvwar, ki li fer? Li detrir lakaz dipep. Lepep pe soufer boukou. Kan li fini gagn pouvwar, la li kraz lakaz lepep. Li fer sa pep la mem soufer. E sa pep pe soufer boukou. So mantalite finn vire. Vire mem. Sa li. E li finn vire e devire mem, li'nn ale. Sa se vreman li enn inzistis inimin. Ena enn Kreater ki pe trouv tou sa linzistis la. Kouma mo ti pe dir ou, le minis de lozman azir sou konsign de so sef di gouvernman. E avek la revokasion de lex nimero 2 di gouvernman, avek presion di pep morisien e de lopozision, alor lasitiasion finn vinn bien kritik pou loner di pei lor le plan nasional e internasional. Mintnan, ou get, lex nimero 2 di gouvernman ti revoke pou le skandal de Saint-Louis, setadir le CEB. E de se fe, avek so depar, le minis di lozman finn gagn enn promosion. Li'nn vinn asiz lor sez nimero 2, Deputy Prime Minister, pou travay ki li finn fer, kot li finn fer kraz bann lakaz de bann squatter. E aster, li finn vinn nimero 2, li gagn promosion, parski li finn kraz lakaz bann squatter. Li finn gagn promosion dan sa gouvernman. E li'nn bliye dan ki lekol li ti ete, ki parti, kouma li ti pe koze, mem plizier fwa mo finn tann li koze kan li ti dan lot parti. Me kan zot vinn lor pouvwar, pouvwar vinn dan zot lame, zot enn lot kalite de. Mo krwar zot aprann sa, mo krwar. Kouma pou anbet enn pep, kouma pou anbet dimoun, kouma pou gagn zot vot, e apre ki zot vinn o pouvwar, ki zot bizin fer. Boukou de bann Morisien ti bloke. Mintnan nou koz avek sa COVID-19 la, kouma zot tou kone, boukou de bann Morisien ti bloke a letranze depi lafermtir de bann frontier. Mwa mem, mwa mem personelman, mo finn ekout kouma sa bann dimoun la finn soufer de sa sitiasion. Zot larzan finn fini e zot ti oblize pey bann lotel pou sa bann zour adisionel de konfinnman la. E ena mem finn retrouv zot deor lor semin, san manze apropriye. Zot ti forse pou manz bann biskwi e bwar delo. Ena bann lezot Morisien ki finn bloke dan enn bato de krwazier e ti pe sipliye le gouvernman pou anvway enn avion pou ki zot kapav rant dan zot pei, rant dan sa ti lil Moris la, dan zot pei natal. Zot ti kit zot bann fami e ti anvi retrouv, normal, zot ti anvi retrouv zot bann fami, retrouv zot. Zot bann fami osi ti anvi retrouv zot. Dan enn period bien difisil. Mwa, apre tan de move desizion, mo finn trouv enn gouvernman san pitie. Koumsi disan dimoun mem pa koule dan zot lavenn. Ena tro boukou kiksoz a dir. Allah Tabarak wa Taala finn revel enn sapit lor bann froder. Lislam ena sa gran traka la pou anlev lakoripsion dan lavi ekonomik di pei. Lislam ainsi ki bann lezot relizion kondann frod e koripsion. Konbien de tan ankor eski zot pou kapav kasiet zot bann azisman non konstitisionel dan lemond la, dan sa lemond la? Enn zour pou vini. Panse ki enn zour pou vini, le jour du jugement, kot zot pou bizin prezant zot devan le Kreater, e alor li pou expoz tou zot bann pese ki zot ti kasiet devan zot. Ena boukou a dir lor seki finn pase e pe pase dan Moris. Inshallah Taala wal Aziz, mo pou kontign lor le mem size lasemenn prosenn. Me avan mo terminn mo khoutba dozordwi, mo ti anvi koz bafleman de la demokrasi dan Letazini avek emet ki ti orkestre par Donald Trump e so bann siporter, so bann sinpatizan. Lor le Capitol Hill. Kouma zot dir lor le Capitol Hill, merkredi le 6 zanvie 2021. Antan ki prezidan sortan, li finn vinn enn anarsis dan so bann dernie zour kom prezidan e li aport lor limem dezoner e lakoler de bann politisien e de bann Amerikin, ainsi ki bann media e bann om dafer, etan limem enn om dafer bien ris alatet d'enn lanpir danviron 500 tip de konpagni lor so nom, ou kot li le prinsipal aksioner. Kot limem li le prinsipal aksioner. Laplipar dant sa bann dimoun la finn mintenan boykot li lor zot bann platform respektif. Alor, nou trouv de vizu kouma lapromes d'Allah finn akonpli lor li. Allahu Akbar. Subhanallah. Me sa pa vedir ki bann mizilman pou sin e sof diran prezidans de Joe Biden kom nouvo prezidan. Pa met sa dan ou latet ki bann mizilman pou sin e sof avek sa lot prezidan la osi, Joe Biden. Li osi ena so azanda kase kont Lislam e bann mizilman. Alor, mo lans enn fwa de plis enn apel tre sinser e presan a tou bann mizilman pou ki nou inir nou afin ki bann non-mizilman pa mitil Lislam e nou bann frer, ser e zanfan, e masakre loner sakre de nou bienneme profet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah vinn a nou led e ouver leker de limanite ver laverasite de Lislam e de so linisite. Inshallah, inshallah ta'ala al-aziz, ya Rabbil Alamin. Amin, summa amin, ya Rabbil Alamin. Nou, nou la pou fer boukou de dwa, nou la pou tourn ver nou Kreater. Se sel zarm ki nou ena. Nou lor nou mousalla, nou fer nou lapriyer, nou kourbe, nou tourn ver nou Kreater. Se tou. Inshallah, Allah ki pou fer. Leres, Allah ki pou fer. Nou, nou la pou fer sa zefor de priye, de tourn ver nou Kreater. Bann linzistis, bann dominer, bann masak, bann persekision, se Allah ki pou deal avek sa. Inshallah. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويستجب لكم ولذكر الله أكبر.